Kucing juga merasa aman dan terlindungi ketika bersembunyi di balik kertas atau masuk ke dalam kardus. Bahkan, kita juga disarankan untuk menyediakan kardus dengan selimut untuk digunakan sebagai tempat tidur tersembunyi buat kucing. Kucing menyukai kardus karena kotak tersebut mampu memberikan kehangatan untuk mereka. Dilansir dari PetMD, suhu normal kucing berkisar antara 38 hingga 39 derajat Celcius. Wadah yang terbuat dari karton, tertutup, dan kecil bisa memberikan kehangatan yang mereka butuhkan.